subuh tenang. Subuh dah. Seafood kare-kare? Seafood platter. Can I? Platter, sir. Oh, pwede din. Big seafood na siya, grill. Saan ba? Hindi lang, duha. Duha? Nabili rin sa mga grill. Good for? 2 to 3 gihapon, sir. At tuluha na lang. Tutulo. Tulo ka, seafood. Thank you. Bili, guay, ayos ha. Ladies and gentlemen, we're live today. We're in Bajang Spring. We have a relative here coming from Manila. We're here to come here with our dinner. Yes. Asal si Ipo ya. Ah, kat sini. Gawas gawas aku warga aroma klaro yo ba oi ipoy yo le ale le okay na mesen gawas guys mole gawa likod sa resort guys so dami sa resort likod dapit sa dagat. So, nami repeat sa dagat, guys. So, ngit-ngit na sa unahan, dili ni Maklaro. So, ngit-ngit, guys. So, wana siya, guys. Ah, ni Maklaro. So, boss. Ngit-ngit, good. So. Wow, chicks. Buho sa unahan niya. Buho naman ko rin. Buho. Ha? Naman ko rin. Buho. So, okay guys. We are waiting for others. We are here. So, nadiri si Kapitan. Still waiting for others, guys. Sa among ipaabot ng mga parinti. Gagaw. So, ang ubahan to sa sulod, guys. So, sa sulod. Saan siya agaw, eh? So, hindi kita nakita, guys.
Di nama dugaan. Ada
na bibong. Antol, Ini dah. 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 Ini dah.
Thank you.